Skrzyna, zamek. Zbiornik wodny Łąka. Na rzece Pszczynka. Jademy szukać Tatrów. Sumy we Wiśle Wielki. I zaś mamy widok na Beskid Mały. Tam jest Bielsko. Wygląd na to, że to było tam, ta kopeczka. Tutaj, w tym miejscu winno widać Tatry, jako że dzisiaj jest zamglone. Chociaż coś tam może i się wyłaniło, ale bardzo tak niewyraźnie. No, kamera nawet nie widzi ich. Tutaj widzimy Kozią Górkę i Pilsko za nią. Po tym jest Stok Szyndzielni. Jest Klimczok. Trzykopce. Błatnio. Tamta polana to jest Błatnio. I Kępa w Roztropicach. Teraz tutaj widzimy Równica. Tam widać Stożek. Najprawdopodobniej. A tutaj widać Czantoria. Stożek. Tak, polana Stok Łosica. Jest wieża widokowo, Kajrzech był tydzień temu. I tam my jechali, tak, tu. Tu na tej polanie to jest Mało Czantoria. Tu jest stok na Poniwcu. I tu my zjechali i tu jest Leszno Górno. Tak zwane Śląskie Morze. Jezioro Goczałkowickie. Tam widać kamieniołomy w kozach. Bielsko-Biała. Tam było widać kiedyś Tatry. Dzisiaj już to niemożliwe. Tu jest widoczny bunkier ze stacją meteorologiczną w Zarzeczu. Wielka Czantoria. Jaworowy Wyrch. No i Łysa Chora. I Brama Morawska. I tu się wlewa Wisła.